Festado Mythique Cinématix, là où les dieux reprennent vie. Abonnez-vous maintenant pour ne rien rater. Du silence des âges naquit une lumière, celle du mythe, des pyramides d'Égypte au temple de Grèce, des cités mayas au palais de l'Inde et de la Chine. Les dieux marchaient parmi les hommes, les Mongols chevauchèrent le vent, les Arabes domptèrent le désert, et les guerriers barbares défièrent les dieux eux-mêmes, des prières indiennes aux mantras chinois, des samouraïs du Japon aux scribes de Mésopotamie. Les hommes sculptèrent leurs dieux dans la lumière et la pierre, et du cœur de l'Afrique jaillit la première parole. Là où le soleil et la terre enfantèrent la vie, une seule vision. Raconter le souffle des dieux et des peuples. Bienvenue dans Festado Mythique Cinématix. Festado Mythique Cinématix présente la naissance des dieux. Avant la lumière, il n'y avait que le Noun, l'océan silencieux du chaos. Aucun son, aucun souffle, seule la mémoire des eaux qui attendaient le jour. Du fond des abysses, un murmure monta comme un souvenir ancien. Là, dans le silence parfait, naquit la première pensée, la volonté d'exister. Une étincelle d'or fendit l'eau sombre, et le temps s'ouvrait. Le monde frémit, les eaux se mirent à chanter sous la caresse du feu. De ce frisson naquit le souffle, et du souffle, le feu céleste. L'obscurité recula lentement, révélant les contours du monde. Dans la chaleur du souffle divin, la vie sommeillait encore, attendant son nom. Alors, du silence et du feu, le monde respira pour la première fois. Du cœur du Noun jaillit un éclat, la première palpitation du feu sacré. Le feu prit forme d'un œil d'or, l'œil du soleil, conscience du monde. Ainsi naquit Ra, le soleil vivant, dieu de l'aube éternelle. Son souffle dispersa les brumes, et les ténèbres s'enfuirent. De sa voix naquirent Chou et Tefnout, le vent et la rosée. L'air s'éleva, la rosée tomba, le monde respira. Ra contempla son œuvre, et la mer se couvrit d'éclats de feu liquide. Des flammes de Ra naquit le ciel. L'aurore ouvrit ses ailes, l'univers vibra, portant dans chaque onde le chant de la lumière. Et du Noun naquit la lumière du monde, éternelle et souveraine. Du souffle de Ra, deux forces naquirent, la terre et le ciel. Djeb s'étendit, massif, vert et brun, son corps devint la terre vivante. Nout se déploya au-dessus de lui, sa peau devint le firmament aux milliers d'étoiles. Leur désir d'union fit trembler le monde. Le jour et la nuit se confondirent. Ra vit leur étreinte et ordonna à Chou, dieu de l'air, de les séparer. Il souleva le ciel, écarta la terre. Le monde respira pour la première fois. Entre eux naquirent les nuages et la lumière du jour. Alors de biseaux de soie, Geb murmura sous ces montagnes. Nout répondit par un chant d'étoiles. De leur distance naquirent les saisons, le temps et le souvenir. Et ainsi, la terre et le ciel dansèrent, séparés par le souffle, unis par la mémoire. Du ventre fécond de Nout, la première vie divine se mit à frémir. Un éclat d'or fendit la nuit, et Osiris ouvrit les yeux. Son premier souffle fit trembler la terre, et les fleurs jaillirent des sables. Isis naquit de cette lumière, belle, sage et déjà aimée des dieux. Leurs regards se croisèrent, et l'univers suspendit son souffle. D'un simple geste, leurs mains créèrent le fleuve sacré du Nil. Le Nil devint le sang vivant de la terre, unissant les mondes. Osiris marcha sur ses eaux, et chaque pas donna naissance à la vie. Autour d'eux le monde fleurit, chaque feuille récitait leur nom. Ainsi
Les dieux festoyaient et l'ombre approchait. Seth, jaloux du trône d'Osiris, observait dans le silence. Son regard brûlait. Il s'approcha d'Osiris, un sourire poli, mais son cœur hurlait la haine. D'une voix douce, il offrit un présent, un cercueil d'or ciselé de promesses. Les dieux rirent. Osiris entra et le piège se referma. Seth scella le cercueil et le jeta dans les eaux du Nil, criant victoire. L'eau s'enflamma de reflets rouges et le silence engloutit la lumière. Sur la rive, Isis pleurait. Ses larmes devinrent les fleurs du Nil. Son cri fendit la nuit et le Nil répondit par un murmure sacré. Ainsi commença la longue nuit des dieux, où la lumière attendit son retour. Le Nil s'étirait vers l'infini, et le cœur d'Isis brûlait d'un seul nom, Osiris. Elle partit seule, suivant les murmures du vent et des étoiles. À chaque rive, elle interrogeait les hommes, les temples, les dieux du silence. Sa voix portait plus loin que le vent, et les pierres se souvenaient d'elle. Sous les dunes, elle sentit battre le cœur d'un dieu emprisonné. Elle creusa la terre de ses mains, pleurant de joie et de désespoir mêlés. Elle retrouva le corps d'Osiris, endormi dans la poussière des siècles. Alors, elle réunit chaque fragment de son amour et l'appela par son nom. La lumière du Nil entra dans son cœur, et Osiris respira à nouveau. Ainsi naquit l'espoir, et le Nil chanta pour la première fois. Sous la lumière de Ra, Osiris fut couronné roi des vivants, et l'Égypte s'éveilla dans la splendeur. L'or ruisselait sur les colonnes, les chants s'élevaient jusqu'aux cieux. Le Nil, apaisé, reflétait les visages heureux d'un peuple comblé. Dans les villages, le pain, le vin et la paix coulaient comme les flots bénis du Nil. Les temples se dressaient, sculptés dans la gloire et la foi. Osiris rendait justice sous les colonnes du monde. Son regard pesait comme le soleil. La musique, les parfums et les rires faisaient vibrer l'air comme un chant divin. Le soir, Isis et Osiris contemplaient ensemble le soleil s'endormir sur le fleuve. Même les dieux semblaient envier cette paix, ce règne d'harmonie. Mais dans l'ombre, Seth guettait encore, car là où brille la lumière, la jalousie naît toujours. La nuit tomba sur Thèbes, le palais d'or retint son souffle. Osiris se mourait. Isis serrait sa main. Ses larmes tombaient comme des perles de vie. Les prêtres d'Anubis s'avancèrent, porteurs du silence et du destin. Le corps du roi fut levé, porté vers la salle du jugement. Là, au-delà des portes d'Onyx, Anubis attendait. Les balances du cœur furent posées, et le silence pesa sur les âmes. Les dieux, assis dans la lumière, observaient sans un mot. Le cœur du roi battit encore, léger comme la plume de Maat. La balance s'inclina, et la voix d'Anubis proclama « Il est pur ». Le roi rejoignit la lumière. Son âme devint étoile éternelle dans le ciel de Nout. De l'union sacrée d'Isis et du souffle d'Osiris, un enfant de lumière vint au monde. Pourchassé par Seth, Isis fuyait à travers le désert brûlant, protégeant l'héritier des dieux. Les dunes se refermaient derrière elle comme des vagues d'or. Dans une grotte d'onyx, elle cacha son fils et pria la lumière de le guider. L'enfant grandit dans le secret du Nil, apprenant à écouter le vent et à parler aux faucons. Quand vint le jour, il leva les yeux vers le ciel et jura de venger son père. Seth l'attendait déjà, armé de fureur et de ténèbres. Les deux forces se percutèrent. Le désert devint un océan de feu et de lumière. Quand la poussière retomba, la lumière demeura. Horus avait triomphé. Ainsi, le ciel retrouva sa clarté et les dieux
leur équilibre. Le jour venait de renaître. Le ciel s'ouvrit en un cercle d'or, et les dieux descendirent dans la lumière. Ra, le père du feu, offrit à Horus le sceptre et la couronne des cieux. Les vents, le feu et les eaux s'inclinèrent devant le roi des rois. Isis sourit, son regard traversa les âges, une mer devant l'éternité. Sous les acclamations des hommes, Horus s'éleva vers la voûte étoilée. Le Nil refléta sa gloire et la terre s'illumina comme un miroir divin. Dans le ciel, les étoiles se lièrent pour écrire son nom. Les dieux s'inclinèrent, unis sous la même lumière, symbole d'un monde restauré. Ra sourit, son œuvre était accomplie. La lumière régnerait désormais sur l'Égypte. Ainsi s'acheva le premier âge des dieux, dans l'éclat infini du Nil et des étoiles. Là où le dernier souffle rejoint le premier, le mythe continue. Une création du Festado Group, produite par Festado, Mythic Cinematics, en hommage aux civilisations qui ont donné un visage aux dieux. Festado Mythic Cinematics, là où les dieux reprennent vie. Abonnez-vous maintenant pour ne rien rater.